Televidentenan, un felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Kontentu pa nos ta ei atrobe kompartiendo ku bosan un jornada di informashon i un rato sigur pa entretené. Awe nos invitado nos tin huntu ku nos señor Quincy Grigori, lider polítiko di Partido Alternativa Real, Partido par. Tin biaha e filosofia tras di un nòmber ta hopi importante pa un organisashon. Den e kaso aki, señor Grigori, mi tin dos pregunta. Promé, esun esun bale la pena awendia boso ta konsiderá ku par ta e alternativa real pa pais? Bon, na promé lugá, felis anochi pa bo, señor Ruben. Felis tardi anochi tambe pa tur televidente. Sí, par ta un partido ku a para semper pa seriedad den gobernashon. Un partido ku a para pa transparensia, un partido ku a para pa bon gobernashon, gobernashon serio. Un partido ku semper a sa di karga su i asumí su responsabilidat. Nos nunka ta un partido ku a biba riba tira falta riba otronan. Un partido ku a bin pa traha. I dus komo tal e partido ta i ta keda un alternativa i e alternativa pa Kòrsou e momentunan aki. Ya. Ki ta nifiká pa señor Grigori responsabilidat awendia despues di tur loke nos a pasa? A mi a mi a mi semper mi gusta papia kosnan na su nomber i en bèrdat ami no tin niun sorto ni mi no tin ni preferensia pa favoresé niun organisashon polítiko ni tampoko Mi tin nada kontra pa ataká ni un organisashon polítiko. No ta mi filosofia den mi trabou i no ta i no i esei ta e realidat. Sin embargo, ami ta bisa ku ku pa partido par semper ora ku nos a kombersá ku señor Ruggenaath i ku tur e representantenan, e voseronan di partido par den pasado, e eksperensia bèrdat tabata difísil den e sentido ku hopi kos a sosodé, e asuntu di refineria, a bin e pandemia i di un manera òf otro ku òf sin ayuda di Hulanda, en todo kaso mi no sa di unda a dependé e resultado pero nos nos por a mantené e nanishi riba awa pa loke ta trata tur e proseso di e krisis di e pandemia etcetera etcetera. Sin embargo ai tin tin hopi reclamo den comunidad riba e resultado di e gestion di gobierno di par pa e tantisimo aña cu par tabata den mando na mando. Anto con con obviamente ora cu nos a papia di esclavitud por ehempel e ta un tema complica pasobra en berdad Hulanda como tal ta carga e responsabilidad di hopi dje cosnan di pasado. Pero nos tin ku pensa tambe ku awendia e personanan ku ta okupá e puestonan klave na promé lugá, aunke nan tin ku respondé i nan ta karga responsabilidat, no tabata kisas nan deseo ni nan estilo pa aktua manera su antepasadonan a hasi. Anto ta kosnan ku nos tin ku nos tin ku aktua en bèrdat ku hustisia, ku klaridat, pero nos tin ku tene kuenta ku realidat si. Ke men ami ta Gruber, pero no ta mi falta loke mi tawela por hasi. Anto den e kaso aki por ehèmpel partido par a pasa den un serie di transformashon òf mihó bisa bou di mando di par pais a pasa den un serie di transformashonnan i kisas awendia e filosofia di señor Miguel Pourier no ta e mesun filosofia òf e manera di aktua di algun di di e e representantenan di par awendia. Pero den e kaso aki señor Grigori e kantidat di krítika ku par mester a a a respondé pa nan komo kargando responsabilidat di tur e gestion di gobièrnu anterior. Kon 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 nos por analisá esei? Pues asina Ruben na mi bisa esaki. Mi ta kòrda e e e antagonismo kontra par a kuminsá hopi tempu. Mi ta kòrda palabranan di e tempu ei Helmi Wiels ta un di nan ku tabata hopi fuerte. 30 aña par, 20 aña par. Anto el a pega afó. Poko di un hende tabata kritiká riba Facebook 30 aña par. Par no ta ni eksistí 30 aña. Te pa par a goberná 30 aña. Nos masha franka e partido a lanta aña 93. E partido a hiba gobernashon pur ratu te ku 2010 ora par a gana elekshon. Por sierto, ta hopi bon pa rekordá komunidat esei ku kada bia ku par a goberná par a gana elekshon. Par a gana elekshon na 2010 tòg partido MFK i Pueblo Soberano a tene par pafó di gobièrnu i a manehá. Par a para semper pa trata di drecha e situashon finansiero di pais. Ku tabata un problema semper i ta un problema te awe. Anto komo tal par a drenta un akuerdo ku Hulanda pa baha e debe nashonal di pais. Pa hende komprondé ora bo baha e debe nashonal di pais ta sobra mas sèn pa bo hasi kosnan ku bo tin ku hasi ku ta importante pa komunidat. Pero Partido par no ta tin oportunidat di manehá momento ku a baha e debe nashonal di pais pasobra MFK a tene par pafó di gobièrnu di Sesku para gana elekshon i MFK a manehá pais for di nasementu di pais Kòrsou bini ariba. Esei ta e realidat. Pues Partido par ku a traha pa baha debe nashonal a krea libertat pa gobièrnunan por a apliká i kue e apertura finansiero ku ta tin i trans tradusié den bienestar pa komunidat a keda seis aña for di gobièrnu kaminda ta gabinetenan di Pueblo Soberano, MFK, despues Pueblo Soberano i pais a maneha pais i para drenta gobièrnu segun mi 2016 no ku asignatura tampoko pero ku un minister ku tabata minister di ekonomia señor Rhuggenaath e periodo ei. Pues despues di 2010 ku para gana elekshon para wòrdu tené pafó di gobièrnu ku MFK a tuma over maneho di pais, MFK a tuma over e refinansiamentu di debe ku para bai laga atras. Ku tur e libertat MFK a pega pais denter di un aña, MFK a haña un aanwijzing di Hulanda 2011 kaba, despues di un aña di nasimentu di pais Kòrsou, pasobra nan a fia sèn riba merkado. Sin a registrá esakinan na Algemene Rekenkamer, tin raportnan pa esaki, hende por lesa e aanwijzing, dus tur e desaster finansiero, awe bo tin minister di finansa dje tempu ta será, e prome minister a bai será, e minister di salubridat tin kastigu, dus tur e desaster ku a sosodé, a sosodé despues ku par a gana elekshon, ku pueblo konfia par i a mantené par pafó di gobièrnu. Anto e partidonan a hiba un maneho di antagonismo aña den aña afó kontra par, nunka mas par, 30 aña par, par hinka pais den problema. Siendo para solushoná problema, anto hopi otronan a bini i a krea desaster despues di par. Anto esei ta parti di e realidat ku nos ta biba. Ora ami papia di karga responsabilidat, para asumí responsabilidat na mei 2017 i a manehá un pais durante di krísis. I ami ta masha transparente na bisa ku pais no a krese durante e temporada ei, señor Hubert. Dus mi, anto p'esei ami no tin problema di asumí mi responsabilidat di bisa esei. Parta tin sierto metanan ku no a wòrdu lográ. Anto mi ta hopi transparente den esei, pasobra mi no ta pretendé ku tur loke para hasi tabata perfekto. Par su meta tabata pa yega na un operador pa refineria, esei no a logra durante e kuater aña. Par tabata ke pa krese ekonomia, esei no a logra durante e kuater aña. Mi por bisa ta e situashon di Venezuela, mi sa, mi por bisa no, mi sa ku ta e situashon di Venezuela a afektá nos ekonomia enormemente. Mi sa ku esei tabata e motibu dikon DCA kibra. Mi sa ku siere di refineria a afektá nos ekonomia. Mi sa ku a bini Covid, pasobra mi ta kere ta bon pa hende no lubidá ku par a logra un akuerdo ku Clash, par a sera un head of agreement. Fin di aña 2019, desèmber, Clash mester a habri yüni 2020, aña 2020, Clash a mand'é dilanti pa aprel. Asina kla e deal tabata. Aprel e refineria mester a habri, 13 di mart Covid a dal aden. Ora 13 di mart Covid a dal aden, prijs di crudo internacional a baha drasticamente, paso no ta tin transporte aereo, no ta tin transporte maritimo, henter e negoshi di petroleo a cay den otro, cu e no ta tin un business case mas pa rende refineria. P'esey e deal cu Clash a cay den otro. Y no pasobra ta un mal deal, pasobra door di Covid henter e mercado a cay den otro. Pues. Tin motibu, lógikamente, pakiko bo no a logra meta. Tin diskushon tokante kobramentu di belasting. Ta bon pa nos wak e rapòrt di CFT di aña 2019 ku a mustra den di dos mitar di 2019 nos a kobra mas belasting ku Minister Silvania ta broma di a kobra. Kemey di tin kosnan ku a pasa, pero tin kosnan ku nos no a logra. I tin di aber ku faktornan interna pafó i tin di aber ku faktornan di nos mes tambe. Ku kosnan ku komo gobièrnu nos ta rekonosé, nos mester tabata mas diligente riba dje. Nos mester ta mas diligente den komunikashon. Pasobra al final de la kuenta, señor Gruber, pa bisa korekto, par a buska yudansa pa mantené kabes di e pueblo aki riba awa. 30.000 hende a kome durante di pandemia pa motibu di esfuersonan di partido par i partido man, no par so. Ma hendenan a mantené trabou pa esfuersonan di partido par i partido man. Mi ta kòrda kon hendenan ta kritiká nou regeling, pero mi ta kòrda e karta di i e Bishita di Minister di Finansa na Parlamento kaminda el a pidi Parlamento bai di akuerdo ku Landspaketten pa e por risibí sèn di Hulanda pa e por sigui paga nou regeling. Pasobra no tabata por a paga no regeling. Dus minister di finansa aktual, minister Silvania, mi tin e video pa esnan ku ta interesá, a rekonosé ku mester a sigui paga nou, e no ta tin sèn, e mester a fia sèn na Hulanda pa por sigui paga nou, meskos ku para hasi pa tene kabes di e pueblo aki riba awa. Dus esei ta e motibu ku para a maneha krisis. Anto par ta one, par ta bisa si awe mester a bini un di dos krisis di covid, nos mester a tuma e mesun desishon, nos lo a tuma e mesun desishon. Esei mi ta yama karga responsabilidat. Tuma desishon difísil, splika bo komunidat, anto ki ora mi ta evaluá nos mes, mi ta bisa, por ta nos mester hasi un mihó trabou den splika, un mihó trabou den komuniká, pasobra loke bo a ripará ku bo a manehá un krísis, bo a mantené bo pais riba kabes riba awa, pero e pueblo no a komprendé. Anto e pueblo a straf bo pa e motibu ei. Dus, komo partido, nos ta hasi evaluashon, nos ta hasi un proseso di kambio interno. Si bo por ripará, nos partido ta hopi mas komunikativo awor aki riba tur tipo di tema. Maske nos no ta un partido ku ta gusta bombòshi, pero nos no ta permití tambe hende sali akusá nos inhustamente, kamba nos ta reakshoná bèk i splika e bèrdat. Pasobra nos ta konsiente ku komuniká ku e pueblo ta importante. Nos ta bezig den pueblo, atendiendo ku pueblo, komunikando ku pueblo, pasobra e barera ku ta tin di apertura ei durante e tempu ku nos gobernante tin magistrados den nunka mas. Pueblo tin ku ta konsiente ku Partido Par tin pa representá e, no pa representá un grupo élite. Partido Par masha tempu, mi sa si nunka e tabata, pero no un partido di hende elitario. Ta partido di. Kasualmente esei tabata e e pregunta ku a a a surgi den mi mente ora ku mi ta tende señor Grigori, ku Partido Par semper a ser mirá komo un partido, mi ta papiando ei fonan ku e un partido relashoná ku e élite di nos pais, ku e gruponan mas pudiente, ku ku alehá for di e klase nesesitá i ademas di favoresé gruponan serkano na e partido i favoresé gruponan elitario. Ki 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 den e vishon di señor Grigori, ki ki esei ta por ta di bèrdat i kiko e lo ta pa futuro? Absolutamente no ta bèrdat. Ma si tin un kos ku Partido Par a hasi tabata trata di traha ku transparensia, anto komprendé mi hopi bon. Bou di tur gobièrnu ta tin kosnan robes ku a sosodé, ta tin hendenan ku a wòrdu tene responsabel pa esei, ke men di bo ta trata komo partido na hiba un liña di integridat i tin hende ku por faya semper, nan nos ta franko, ke esei a sosodé semper i par a atendé ku nan tambe. Momento ku par tin un idea ku tin un miembro ta atendiendo kos inkorekto, atendé kuné inmediatamente. Pasobra kaminda di hende tin fout ku sosodé, pero nos no ta aseptá falta di integridat, sino aseptá liña di pensamentu di par. Entonces favoresimentu di amigu i konosí hende serka di par, lagu hende bisa mi kon, pasobra no ta eksistí. Pues den mi vishon, Komo lider di partido e konekshon ku pueblo ta sentral bek. I esei ta loke nos ta trahando riba dje. Par ta un partido di pueblo, par ta un partido ku tin kuater miembro di parlamento e momentunan aki. Tur ami ku raspèt, señora Menia Poleta di Seridomi, señora Zita Susleite di Boka Samí, Steven Cruz di un famia ku a lucha pa nan yega kaminda nan ta. Kende nos ta masha franko. No ta un partido ku tin niun kara blanku elitario, ta un partido di pueblo i un partido ku sa di komprendé. Pasobra un kos ta kla, señor Ruben, un di niun hende tin mester splika mi kiko men di struggle, un di niun hende tin splika mi kiko men di lucha, un di niun hende tin splika mi kiko men kue bus te ku mi bintikuater aña, kana na pia, bai universidat. Tin hende ku tin ku splika mi kiko men di kumpra un saki batata grandi ku saku soseshi pa luna pa nos kome henter luna. Pasobra esei ta loke ama pasa den, esei ta loke ama kana. Entonces si awe mi por ta, mi por a studia lei na Universidat di Kòrsou pa mi ta serka di mi famia, si mi por a traha komo abogado ta a base di sodó di frente di mi mayornan i mi famia, di mi tanta ku tabata paga skol ora mi mayornan no por a pag'é. Pasobra nan tabata traha na supermarket gana minimum loon i mi mama a gana minimum loon henter su bida te dia el a baha ku penshun el a disidi ke no ta traha mas. Pues e dolónan dje komunidat ke ami konosé nan bon bon. Ami tende ka kabi studia, aserká un konosidin pa e bai traha den konstrukshon den su kompania. Pasobra mi ta kasá i mester kuida di mi famia i mi ta tin entrada. Ma e lucha na e struggle ei ama pasa den nan un pa un, kana na pia ora outo daña, ku e bus ora outo daña. Ke men di e imágen ku a plak riba Partido Par, i mi ta bisa bo sinseramente a plak riba mi persona. Pasobra hopi bia ora mi ta papia ku hende awe, hende ta bisa mi, pero Quincy mi ta sa. Mi no ta konosé bo, m'a mira bo komo un hende elitario, anto nan no sa ken bo ta, pasobra Durante añanan a plak e label ei riba Partido Par, e label elitario ku no ta un label real i ku no ta bèrdat. Anto p'e motibu ei awendia hopi bia nos ta komuniká i nos ta mustra hopi mas ki tin patras di kortina. I tin hende ta haña great, tin hende ta kritik'é. Na poko dia nan a kritiká un video ku mi a pone riba Facebook di djabièrnè tardi. Ku mi di tata, ku señor Gregory tata baila. Korekto. Tabata un siman hopi pisá. Anto ami ta gusta semper enkurashá hende ku ta abo, bo mentalidat ta determiná kon kontentu bo ta. Dus, mi tabata den gym despues di un siman pisá, ta tin un kantika ta zona den background. Mi a baila, anto mi a grab'é, paso nos persona ku ta traha ku komunikashon masha dia ta reta mi, mi a baila por sierto den grupo di baile hopi aña, e ta reta mi graba un video di baile, anto mi ta tent'é ku no. Anto mi a manda e video p'e, e di ku mi kuensa di post'é. Anto mi a post'é ku un mensahe. Apesar di ta tin un siman pisá di atendé ku MFK, pasobra ta un siman kaminda MFK subi kabai di akusá par di tur kos ku ta robes den e pais, tòg mi ta drenta mi wikènt ku un mentalidat diferente, un mentalidat positivo. Anto asina mi a post e video. Tin hende a gust'é pasobra nan a bisa, Ey, mi konosé bo asina. Mi konosé bo komo persona. Un hende a bisa mi asta, Mi, mi, mi bo imágen tabata djende amargá. Mi di kuné, Komo ke mi a amargá? E di ku mi no serio, tur ora serio, strak. Kara será, anto mi ta kontento di mira otro banda di bo. Anto trobe un bia mas hende ta mira un imágen di un persona dilanti televishon, dilanti kámara, nan no konosé hende mes. Anto nos ta dunando atenshon pa hende sa ken nos ta, ken ta Quincy Grigori, ken ta Ana Maria Pauletta, ken ta Steven Cruz, ken ta señor Rosita Jesus Leito, pasobra hende tin ku sinti bo pa nan por duna bo e konfiansa. Anto esei ta un trayekto ku par ta trahando hopi konsientemente riba. Dus par ta un partido di hende humilde. Mi ta invita ken ku ta drenta sede di par djasabra meinta, nos tin nana for di dies or te ongeveer mitar di un. Wak hende ta sinta einan. Nos ta habri man pa hendenan nobo, nos ta sinta kombersá riba temanan ku a biba durante siman, kombersá riba temanan importante. Tur hende ta bon bini. Nos a yam'el Café Parista, lugar di Café Barista, Café Parista. I tur hende ta bon bini pa pasa dal un kòfi, tin chips, tin tiki biña, limonada ku e bebe. Drenta i bo ta mira ken realmente ta Partido Par, ku no ta un partido elitario, ta partido di hende manera ami ku bo, pero ku tin un interes den komunidat, ku ta kere den desensia, ku ta kere den disiplina, ku ta kere den trabou duru i responsabilidat propio. Esei si par ta para p'e. Nos ta kere ku kada un hende tin un responsabilidat den pusha pa manda su bida dilanti. Anto esei kada un miembro di par hasi, nos mes a lucha. Gobièrnu tin un responsabilidat pa sòru pa esunnan ku no por riba nan mes, pero bo promé responsabilidat ta pa. Abo sòru pa futuro di bo i di bo yunan i no sinta stens riba gobièrnu p'esei. Esnan ku no por, pa nan gobièrnu ta ei pa sòru pa nan. Sin embargo, tin un tin un tin un karikatura ku mi a mira poko dia pasá riba Facebook kaminda nan ta pone, mi no sa ku ta lokal òf ta òf ta algu djafó ku nan a transform'é, dispensa. Ku ta sali un auto, anto ta bisa den kampaña, anto e e tin e glasnan tur habrí i tin un hende ta kumindá, anto di despues di elekshon, anto e glas kompletamente será na pretu kaminda no tin akseso na e hendenan. Pero ta algu di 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 semper no, dispensa. Kisa e echo ku antes e e mandatarionan tabata mas aksesibel, mi ta kere ku despues di e kaso di señor Wiels ku a bin e bodyguardnan ku a bin, aunke e bodyguardnan tur ta hende masha amabel semper a mi den tur partido, den tur minister semper e hendenan ta ta hende ku ku ta atende ku gentilesa aunke nan tin e responsabilidat di kuida e mandatario i i. Tin mandatario mes ku ta bisa e no ta di akuerdo pero ta e regla nan no por kita e bodyguardnan paso ta instrukshonnan di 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 e servisionan ku ta kuida e e e personal di di gabinete di gobièrnu pero tin tin hende si ku ta yega un momento ku ta bin un kambio di momento di e kampaña e tipo di persona ku nan ta. i ora ku nan ta den gestion di parlamentario, di mandatario, etcetera, etcetera. Obviamente mi sa ku tin hopi tarea ku mester keda kumplí. Ami mes no sa, mi ta bisa semper, mi no sa kon e hendenan aki di tur partido, kon nan ta tin, kon nan tin tempu, kon nan ta saka tempu pa pa biba un bida personal. Pasobra tin reunion, tin conseho di minister, tin cosnan di bay atende, tin cortamento di cinta, tin kico, tin esaki, tin esaya. Y aunke tin ratonan cu bo por mira como un rato social, no ta tur ora e ta agradabel pa bo, pero bo tin cu cumpli. Awo, esey ta cu tur partido, a mira el semper. Pero awendia, señor Girigori, e trabou di pone, por ehèmpel, e partido MFK, di kual nos ta bai papia di situashon aktual un bes aki, pero e partido MFK a haña un stempel kompletamente otro, komo un partido mas di pueblo, un partido mas e ta un kuestion di persepshon òf e ta un realidat? E ta un kuestion di persepshon. E ta un kuestion di persepshon, pasobra si bo ripará bon, Promé Minister Pisas inmediatamente último aña i mei a kuminsá a kritiká ku el a kambia, ku no ta e mesun persona, ku ta e mesun persona ku ta riba kaya, den kontakto ku hende, ku bo no por aserk'é mas. Dus e mesun nòmber e tambe a kuminsá haña. Pues e ta un kuestion di persepshon. Mi por bisa si ku partido MFK a hasi un hopi bon trabou den merkadiá nan produkto, merkadiá nan estilo. Nan imágen. Nan imágen, e nòmber di ku pueblo, pa pueblo, ei. Pero ora bo wak de facto kiko nan a bin hasi, bo ta ripará ku nada diferente. Pues e imágen di ku pueblo i pa pueblo, e úniko kos ku nan a kumpli kuné básikamente tabata e glas pretu ku tur promesa di kampaña. Nada otro no a kumpli. Pues e echo ku e gabinete ta na tur fiesta, mi ta papia di fiesta selebrashon nashonal, mi yama e fiesta tur selebrashon nashonal meimei di hende, e ta duna un impreshon, imágen komo ku ta biba ku nos. Pero al final de la kuenta tira mi ta puntra mi mes kiko a logra di tur e promesanan. Pasobra pueblo no ta vota pa bo pa bo ta ei presente ta baila dia dia di bandera òf pa bo ta ei presente na siman di kultura na banda bou pa baila. E ta pueblo e ta paga i vota pa bo pa bo por hasi un diferensia den gobernashon di pais. Paso si no nan lo vota pa kualke un dje bailarinnan tremendo na dia di kultura. Pues. Al final di la kuenta, partido MFK, i bo tin ku duna si, partido MFK traha pa nan gana elekshon. Trobe mi ta, mi ta kritiko, pero mi ta realístiko i mi ta duna César loke ta di César si. Mi tin ku bisa ku partido MFK a hiba un oposishon i a hiba un kampaña elektoral hopi fuerte, hopi dirigí, basá riba imágen. Partido MFK kuater aña largu a trata di kibra, kibra imágen di partido par. Ku nan lema di e gobièrnu aki tin ku bai kas, ku e gobièrnu aki ta e gobièrnu mas malu di historia, nan a keda ripitié konsistentemente. Anto nan ta bisa un dicho, mi ta bisa na ingles, Tell a lie, make it big, repeat it often and the people will believe it. Ke men konta un mentira, hasié grandi, ripitié sufisientemente ta kere. Entonces e imágen di e gobièrnu aki ta e gobièrnu mas malu, ku for di inisio eh, no ta tin ni shen dia di gobernashon di grasia ku nos ta tin. Nan a hasi, mi ta kòrda, nos a sinta fin di mei, 29 di mei, sèptèmber ya kaba ta tin e promé wèlga grandi dilanti di Fòrti. Dus sindikatonan uni ni e na e guera ei, ma grandísimo. Pues nan a konsistente den e maneho, den e oposishon ku nan a hiba i label Partido par. I bo tin ku rekonosé ku e ta tin efekto. Hende a kere, hende a kere ku e gobièrnu ta e gobièrnu mas malu di historia, hende a kere ku e gobièrnu tin ku bai kas. Nan a usa hendenan di komunidat inosente pa bai dilanti di marchanan di protesta. Si hende di tras nan bo ta mira tur e politikonan di oposishon ta pusha pa bai dilanti. Dus nan a hasi nan trabou ku nan por a gana elekshon. Dus mi por kita esei for di nan. No nesesariamente MFK òf algun otro partido? Oposishon e periodo e uni huntu, nos ta masha franko. Anto esei ta un diferensia ku mi ta bisa i mi ta bisa el awor aki tambe. Oposishon a sa di uni un bloke pa pusha partido MFK dilanti. Bo a mira den e resultado di elekshon. E bloke di partido par, partido man, partido pen, lamentablemente plama. Anto esei bo ta ripar'é den partidonan ku a bai den elekshon. Eigenlijk ta partidonan ku mesun pensamentu i filosofia ku na lugar di uni huntu, manera oposishon hasi, a plama for di otro. A sorprendé mi mira ku partidonan a posishoná nan mes den durante di elekshon pa bati par. Partidonan ku tur hende sa ku 95% ta papia mesun kos. Sin embargo a opta pa divishon na lugar di union. Anto esei ta algu mi ta kere ku nos no pasa nunka mas. Pues ami komo lider politiko di par ta hibando kombersashon ku vários partido. Por ehèmpel, un di nan ta un persona manera Luigi Faneyte ku a uni na Partido Par. Ku su pensamentu ta kuadra kompleto ku esun di Partido Par. Pakiko bai separá for di otro, siendo nos tin ku uni forsa pa nos forma un bloke fuerte? Entonces esei ta loke ta susediendo awor aki. Ku di tur kaminda hendenan ta realisá ku shonnan nos no a bai dilanti komo pais den gobernashon, nos a bai atras den gobernashon, nos a bai atras den kalidat di gobernantenan. Anto esei mi ta kere tur hende por realisá si. Bo tin un minister ku ta bezig ta briyando haciendo su esfuerzo, un super minister, casi mi por yam'é e minister president dje gabinete aki ku ta minister Silvania, ku ta esun ku ta determiná tur kos. Pasobra e realidat tristu ta ku nos minister president ta pèrdí den e mes. Niun tema e no ta sali dilanti riba dje demostrá liderazgo. Ta minister Silvania ta esun ku ta move, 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 hasi dimas tin ora, krusa liña tin ora, pero por lo menos e ta move. Por lo demas no tin niun minister ta demostrando un kapasidat di manehá pais, un kapasidat di manehá nan kartera, di hasi un diferensia. Señor Heidor no no. Señor Heidor na pa kiko señor Heidor na hasi durante e ultimo aña? Bisa ku ora hasi e pregunta señor Heidor no ta hasi e diferensia entre enseñansa di fundeshi entre enseñansa avansá. E no tabata sabi e mes. Señor Heidor ta bishitá tur aktividat deportivo i kultural, pero pa loke ta trata e tema di enseñansa e no tin niun kontenido. Úniko kos ku el a hasi ta traha òf laga inspeksie traha riba e rapòrt di nulmeting di enseñansa. Anto skibi un karta pa señora Van Huffelen bisa ku práktikamente tur kos ku tin para aden e ta kumpliendo kaba. Pero bo a mira un diferensia den un sistema di enseñansa te awe, señor Gruber? Sero. Bon, Nos enseñansa. Ma puntra señor Van Heydoorn den un entrevista i el a bisa mi ku nos no por ferwagt muchu kambio den un término korto i te asta medio. Te ora ku evaluashon ku nan ta trahando riba dje no por arrohá e resultado di evaluashon i e i ora ei pa kuminsá strukturá e kambionan ku ta nesesario, lokual mi a mir'é komo algu komo un kontesta sensato. Bo sa señor Ruben, nos tin un aña i mei di gobernashon. A sobra dos aña i mei mas. Pa tarda un aña i mei pa bo analisá bo situashon. Un aña i mei pa bo analisá e situashon di enseñansa. Bo sa kiko ami ta konsiderá un bèrgwensa? Mi plan di maneho. E plan di maneho gabinete Rhuggenaath acuerdo e m'a presente tres luna despues cu m'a sinta como minister. Tres luna. E gabinete a keda un aña pa nan presenta un programa di gobernacion. Antes esey ta mustra bo e diferencia si. Como minister bo tin un vision ora bo ta drenta. Antes esey tin ora ta cosa cu mi ta critica e gabinete aki riba dje. Pasobra nan a bisa cu asina nan sinta nan ta draai bek ley di emergencia. Nan ta den oposicion ocho aña. Nan draai bek ley di emergencia. Ley di emergencia no wòrdu di reberte awe. Todo lo contrario, e situacion di emergencia nan a alargu'é un aña largo. E kabinete a bisa e ley ta demonia e kos nan a sinta nan ta draai bek. Asina nan ta sinta nan ta draai bek 12,5%. Te awe no a draai bek. Nan tin un plan B. Nan no ta bai di akuerdo ku koho ni landspakket. Nan ta draai bek. Esei no a sosodé. Tabata bati nou regeling. Tabata bati landspakketten. Nan a yega ratifiká landspakketten. Nan a yega pidi sèn, fia sèn na Hulanda pa paga nan regeling. Dus tur loke e gobièrnu a bati i bisa ku e gabinete anterior a hasi robes, nan yega hasi mesun kos. Anto esei ta mustra bo ku loke e gabinete Rhuggenaath a hasi tabata lo korekto. Un kos ku gabinete Rhuggenaath por ta no hasi bon tabata propag'é mesun forma populista ku e gabinete ke hasié. Pero tur loke e gabinete ke hasi ta sigui e pasonan di gabinete Rhuggenaath ku ta mustra bo ku nos a hasi loke ta korekto i loke ta sensato. E diferensia ta ku nos ta hasié i karga nos responsabilidat, pero nan ta hasié li tira falta ku ta gabinete anterior su motibu ku nan no ta hasiendo e. Pues, mi no ta kere e ta zona sensato si bo hasi un nulmeting den enseñansa, pero un aña i mei pa bo hasi un nulmeting den enseñansa ta dimas. Un aña i mei pa bo nombra un hefe di kuerpo polisial, señor Gruber, siendo ami a kana e proseso ei kompleto. Ta e mesun proseso di mi a kue aplik'é, pero un aña i mei despues. Pero un aña i mei si e kuerpo polisial a keda pará un kaminda ku un hefe den insertidumbre, ku un tim di maneho den insertidumbre, sin por tuma desishon fuerte, sabiendo ku por ta te kore ku nan mañan. Es e preshon a keda eksistí pasobra e gabinete no ta riska di tuma desishon òf nan no keda tum'é pa no keda manera nan a sigui liña dje gabinete anterior. Siendo ta esei ta loke nan a hasi pasobra loke ama hasi tabata sensato, e tabata lo korekto i nan no keda rekonosé. Pues un bia mas loke mi ta haña lamentabel dje gabinete, ta primintí shaliter na komunidat i no ta kumpliendo nèt nèt nada i ta na lugá di bisa klaramente shonnan esaki ta mi realidat p'e motibu aki mi ta hasiendo ta tira falta riba gabinete anterior. Antes esei ta un diferensia fundamental ku par. Par a tuma un desishon nos ta para su tras ke ta bon òf ke no ta bon nos ta own up to it esei ta responsabilidat den gobernashon ante e gabinete aki ta hasi todo lo kontrario. Ya. Wel, nos tin ku kumpli ku algun mensahe di esnan ku ta hasi nos programa posibel. Ora ku nos bini bèk, laga nos analisá e e ta tin un komunikado di prensa di señor Ramon Young kaminda ta bisa ku señor Quincy Girigori ta subi lomba konstantemente di partido par i di minister Silvania. Lo ta bon pa pa evaluá kiko ta e rason, kiko ta. E motivashon pa hasi esaki i tambe pa nos papia un tiki di e matrimonio i di e kasamento di di e lei di inkomens i tambe di top inkomens i di e 12.5%. Laga nos kumpli promé ku algun anunsio djis nos ta kontinuá ku mas. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Ora dje biahe final ta bon pa nos mes disidí kon e kosnan tin ku bai. Regla bo asuntunan na tempu i kómodamente finansiabel pa bo bai trankil. Agensia Funeraria El Señorial ta ofresé na famia klase, konfort i konfiabilidat na e mihó preis riba merkado pa bo dispidí ku dignidat. Agensia Funeraria El Señorial, Profesionalismo i respet. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lapdemet, Lapdemet ta yega serka bo. Señores, nos back ku mas di los programa Bonochi Kòrsou konversando ku nos invitado djawe, señor Quincy Girigori, lider polítiko di partido par. Nos a yega na bosnan danki na Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku a sa di gana un lugá den nos komunidat pa loke ta trata servisio funerario. Ku ora se trata di ora ke se ora ku ta trata di e momento final e e ta un situashon difísil, difísil pa e famia, difísil pa henter e entorno di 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 e famia pasobra loke bo tin ku atendé ora ku nos ta pèrdè un miembro di nos grupo familiar òf ora ku ta nos mes tin ku bai lagando nos grupo familiar sin e kabes di famia òf sin esun ku mester tuma desishonnan hopi biaha e situacion ta bira mas complica y ta pesey bo mester di un aliado e momentonan ey pa handle tur loke mester tuma lugar, tur e accionnan huridico cu mester tuma lugar, tur loke mester, tur loke tin relacion cu e ceremonia, e bishitantenan, tur ta importante den un momento asina dificil. Ta pesey bo tin cu pone esey den mannan di un organisacion cu experiencia y cu ta traha cu e filosofia di profesionalismo y respet, y esey ta Agencia Funeraria El Señorial. Su instalacionnan luhoso, su servicio responsabel y cu conocedornan dje materia ta garantisa bo cu cada cosa ta ser realisa manera mester ta y ademas cu e palabra respet semper nos dilanti. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Na nomber tambe di Labdemet. Durante di tur e último añanan Labdemed a sufri un un metamorfósis, un transformashon kompleto, produkto di e eksperensianan nobo ku nos a haña i ku mester a kumpli ku nan i ku a duna nos e e oportunidat di di kapta e nesesidatnan di un komunidat den momentonan difísil i e eksperiensia ei a surti un efekto den nos trabou diario. Ta p'esei Labdemed awendia tin nos a oumentá nos flota mobil, nos tin e konvoinan ku ta bai tur kaminda, pero nos tin nos flota blanko ku ta bai te den bo porta di kas pa duna bo e servisio te den bo kas. Labdemed tin un servisio no solamente konfiabel ora ku bo ta bai hasi bo tèstnan di laboratorio pa kualke tipo di tèst, E tin e garantia di konfiabilidat den su resultado, pero ademas e dinamismo di un organisashon ku ta kana ku tempu i ku ta pone un laboratorio den bo kas. Si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. Labdemed Laboratorio de Médicos. I na nòmber tambe di Bon Bini Supermarket, un lugá pa hasi kompras den un ambiente dushi, den un ambiente cozy, den un ambiente di famia. Ta p'esei nos a invitá bo e holó mes ora bo ta yegando e vecindario di Bon Bini, e holó di nos panaderia ta guia bo pa bo yega na un lugá kaminda tin kalidat riba tur kos. Nos pan kayente tur ora, nos departamento di fruta i berdura fresku fresku, bon surtí, nos servisio inigualabel, paso einan e diferensia di Bon Bini ta den e servisio. E manera kon nos ta trata nos klientenan manera ta na kas bo ta sinti bo pasobra semper nos ta hasi un esfuerso pa duna bo no solamente produktonan di kalidat pero un servisio di prome prome nivel. Ta p'esei nos ta rekomendá bo semper Bon Bini pasobra Bon Bini ta bo kas. Bon Bini ta bo kas. I na nomber di Sambil, corda cu luna di october ta un luna sumamente importante y ademas cu holó di Pascu, cu aroma di Pascu caba, ya ora cu october yega ya e e aroma di di Navidad, di Pascu y fin di aña ta cuminsa bati na nos porta y Sambil tin esey, ya bo por sinti e ambiente, hende ta. Tur hende ta bai hasi kompras, tur hende ta bai pasa ratonan manera henter aña, pero e bia aki ku e spiritu di un Navidat ku ya ta primití di ta otro kos, ya nos ta un tiki mas leu for di e momentonan difisil di pandemia. Awendia, aunke nos mester keda responsabel i kuidadoso paso Covid t'ei ainda, pero ya nos tin un tiki mas di relax pa disfrutá i Sambil sigur ta un lugá ku bo bo por provechá di tur su áreanan komun. Ku henter e kalendario ku nos a krea pa luna di oktober di aktividatnan tantu pa mucha komo pa hende grandi. Nos pakusnan ta warda bo ku preisnan ekstraordinario i un variedat di produktonan di kalidat i nos food court masha delisioso kada un di su lugánan pa saboriá nos platonan di nos kushina krioyo i internashonal. Sambil, un lugá ku sigur sigur ta hopi mas ku un sentro komersial. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shet or di meinta te ku shet or djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Nos ta kombersando ku nos invitado, señor Quincy Girigori, lider politiko di partido par. Nos a laga pendiente un un pregunta ku tin di haber ku un komunikado di prensa kaminda señor Ramon Young na nomber di partido MFK ta pidi por favor señor Girigori pa baha lomba di señor minister Javier Silvania i tambe di partido MFK. Ya, semper den politika E e e ta kosnan ku a bira manera un kostumber, manera un tradishon, pa mi no bisa un kultura, di manera e e artistanan awendia, foral e artistanan urbano, ku un ta publiká un kos di unu, otro ta publiká un kos di otro, anto sin kita seriedat por supuesto na e intenshon tras di kada organisashon polítiko, pero mi ta papiando di e estrategia ku e e por ehèmpel e rèpernan, e artistanan urbano, Ku si ken a publiká tal kosa di esaki, anto esaki esun otro ta kontest'é mañan, anto nos tur ta keda buska den telefon i hasi ku nan fortuna ta sigui krese, no? Pero, den e kaso aki, fortuna no ta krese, pero e konfiansa sí di un pueblo di akuerdo ku e kontesta i e manera kon kada ken ta handle e respuestanan òf e preguntanan ku nan ta hasi. E ta un realidat i e ta un estrategia polítiko nobo ku nan ta bisa ku ta Donald Trump a bin kuné di di e e manifestashon atraves di e rednan sosial ku a pone hende semper pa ta pendiente te el a kuminsá ku e kos ei. Pero sin duda nos no por kita ku e ta un un kampaña efektivo, efisiente, un un llamémosle kampaña, pero Ki tin ki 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 ta e e e e posicion di señor Grigori cu ta ser cataloga como un subimento riba lomba di tanto minister Silvania como partido MFK? Bo sa, señor Rupert, ta mi ta keda sorprendí tin ora con hende por come lubida, manera nan ta bisa na bon papiamento. Señor Silvania a tira den prensa y den medionan di comunicacion riba Facebook, e nan ta comunica principalmente, Ku ta falta di parlamento ku e 12,5% no a pasa. El a bisa sindikatonan bai buska e 12,5% serka parlamento. Presidente di parlamento a hala su atenshon i bisa ku no ta bèrdat. Minister ta aba drumi riba e lei aki un aña largu, no ta parlamento. Parlamento a kaba ku e lei nuebe di yüni binti 21, mand'é pa abo, abo a mand'é bèk dies di yüni 2022. Un aña largu bo drumi riba dje, ke no bisa ku ta parlamento su falta. Ora el a mand'é parlamento, el a mand'é ku un karta pidi pa atendé urgente. Pero si no atende urgente, e a drumi riba dje. E presidente di parlamento reakshoná riba dje. Despues parlamentario señor Rennox Calmes a reakshoná riba dje, bisa e mesun kos. Kemen di koalishon su propio miembronan. Den un reunion ami a bisa ban trata e lei lihe pa mustra e sindikatonan ku no ta nos tin nan problema kos wantá, ta minister di finansa tin e wantá. Señor Brombel ku ta miembro di koalishon, miembro di MFK a lanta den reunion el a bisa minister Bisti kason, anto atendé ku Jesus 100% ku lana. Esei ta palabranan di señor Brownbill, no di mi. Pues ta remarkabel kon señor Yun ta bin hasi komo si fuera ami ta riba lomba di minister di finansa, pero e no ta rekonosé ku ta su miembro di partido a kuminsá i a bisa ku señor minister Silvania tin ku bisti kason. E ke tapa esei dor di hala e atenshon riba Quincy Grigori. Despues di e deklarashon di meneer Blombel ei, Minister Silvania tuma 20 minuut na televishon, nombra mi nomber mas ku 10 bia i bisa ku ami tin ku sa ki Quincy Gregorio sa e. Awor komprendé mi bon señor Guber mi mester reakshoná e momento ei si. Paso no ta ami a subi Minister di Finansa su nomber. Minister di Finansa a haña nesesario pa e dediká 20 minuut na atendé ku Quincy Gregorio. Anto mi a reakshoná i mustra Minister di Finansa su realidat. Anto pa mi kapitulo ei ta kla. Pasobra Señora Van Huffelen a desenmascará MFK i mustra ku MFK ta simplemente saka mentira dor di su respuesta. Pasobra MFK i señor Jung den e komunikado ei tambe kier a krea impreshon komo si fuera e kasamentu dje dos leinan na otro ta para hasiel. E kier a krea impreshon ei. Pero señora Van Huffelen a kontestá hopi kla djabièrnè último despues di Rijksministerraad ku ta e aña aki, mei 2022, bou di gabinete Pisas, Rijksminister a ataka se dos leinan na otro. Anto ami ta keda bisa ke motibu ta pasobra Minister Giovanni a drumi riba e lei di topinkomens un aña largu e no a kere ser atende. Anto e momento e señor Van Huffelen a rabia, el a bisa, si ta esaki bo ta hasi, mi ta mar'é na e kondishon ku bo ke traiba. Esei ta e problema di e sindikatonan no parlamento i sigur no par. Pues e strategia di MFK pa keda hasi komo si fuera tur kos ku ta sosodé ta par. Amo a mira un par di karikatura e dianan aki kaminda Minister Giovanni ta kana den awaseru ku un paraflia ta bisa ta par su falta. Pues esei ta e realidat. Ora awaseru kai ta par su falta. Ora solo ta bria ta MFK. Si solo bria muchu duru ta par su falta. Ken tur kos ku ta bai robes den e pais aki pa ku MFK ta par su falta. Ante ta robes. Atrobe mi ta bisa asumí responsabilidat p'esei. Ke men señor Yun por para di purba di tira kos riba par, no ta par a kuminsá ku e tiramentu di falta, ta MFK a hasi el. MFK tin strategia anto di bisa tur kos ta falta di par, anto komunidat a mira esei. Dus señor Yun su komunikado di prensa no ta hasi ningun diferensia na esei. Un bia mas, señor Van Huffelen a eksponé bèrdat ku ta MFK ta esun ku tin e 12,5% kasá den ley di topinkomens. E no ta e no ta berdad señor Grigori cu e ta algo cu a keda palabrá na Hulanda mas cu dos aña pasá? No. No a keda palabrá cu e ley di topinkomens ta mará na 12,5%. Loke a palabrá ta cu e ley di topinkomens mester bini, loke a palabrá ta cu como exigencia pa fiansa ta aplica 12,5%. E momento ey pa causa di conbibencia cu esnan ta perde trabou den sector priva. E periodo di konvivensia a pasa. Preisnan rònt mundu a subi. Nos tin inflashon. Señor Van Huffelen a rekonosé ku ta nesesario pa atendé ku e problemátika ei pasobra na Hulanda asina ta hasiende. Na Hulanda no solamente no a tene 12,5% aden, ta yudando amanan di kas i kasnan di famia pa manehá e subida di inflashon ku nan a bai atras 12% den komunidat. Señor Van Huffelen a rekonosé ku ta nesesario draai bèk e 12,5% bou di e situashon aki. Pero niun ora sentá kasá ku e lei di topinkomens. Ta dor un bia mas ku MFK i minister Silvania drumi riba e lei un aña largu, señor Van Huffelen a mara nan na otro, antes el a hasi e aña aki. Ke men di e loke señor Jun ta purba hasi komo si fuera e tabata palabrá fi 2 aña pasá no ta korekto. Loke señor Van Huffelen a hasi awor aki ta bisa ku pa draai bèk e 12,5% bo mester pasa e lei di topinkomens. Antes ei no tabata palabrá niun ora so, pasobra E lei ku para pasa di 12,5% ta bisa bo den artíkulo 10 ku kon bo ta draai bèk 12,5%. Despues di 2021 bo ta draai bèk un landsbesluit di minister si bo djis evaluá si e pais por karg'é finansieramente. Esei ta úniko eksigensia ku Gabinete Rhuggenaath ta pone. Ta señor Van Huffelen a pone e eksigensia, no minister Silvania tampoko. Señor Van Huffelen a pone e eksigensia Ku e lei di 12,5% di topinkomsten ku pasa promé ku bo trae bèk. Eksigensia no tabata eksistí na un momentu bou di gabinete Rhuggenaath, anto eksigensia bini pasó señor Silvani a drumi riba lei. Esei ta e realidat, anto señora Van Huffelen tamba konfirmá ku ta e a tuma e desishon mei 2022 bou di responsabilidat di gabinete Pisas. Pues e esfuerso pa brua historia den otro i komo si fuera tabata un eksigensia for di e inisio simplemente no ta bèrdat. Ya. Ki ki posibilidat tin di logra un un disolucion di e matrimonio ei? Disolve e mat e casamento ei? Esei ta atrobe tarea di gabinete Pisas. Anto esei mi ta yama asumi responsabilidat. Ta esei señor Brownbill tabata ke men ora el a bisa su propio minister di su partido bisti kason. El a bisa minister ta abo tin ku atende ku Hulanda. Kòrda bon, Aruba aseptá e kondishonnan ku Hulanda pone. Aruba bini ku proposishonnan pa asina e kuminsá drai bèk 12,5%. Gobièrnu di Kòrsou no hasi el. Esta gobièrnu di Kòrsou su palabrashon ku gobièrnu di Hulanda. Pues parlamento lamentablemente no por nifiká nada den esaki. Pasobra ta un palabrashon ku gobièrnu di Kòrsou a aseptá na mesa huntu ku Hulanda. Pues parlamento no tin un ròl den dje lamentablemente. Parlamento hasta traha un opshon, un moshon, segun mi ta promé di yüli dje aña aki, bisando ku nan no ta di akuerdo ku Rijksminister a mara e kontribushonnan na otro. Pero ta na gobièrnu pa ehekutá. Parlamento no por ehekutá, gobièrnu ta ehekutá. Dus, mi por tin hopi idea for di parlamento. M'a bisa bini ku un gliding scale. M'a bisa bini ku medidanan ku ta skapa sèn. Anto un gliding scale ku ta nifiká ku e salarionan di mas abou, por ehèmpel, 5000 florin bai abou no ta paga nada. Esnan mas haltu ta paga mas tantu. Pasobra mi sa ku parti di Hulanda su problema e ta haña ku e ambtenarnan den tòp ta gana demasiado. Bin ku un gliding scale. Gobièrnu no hasi esei. Pues ta gobièrnu su responsabilidat di presentá un proposishon na Hulanda. Esei no a sosodé, anto lamentablemente parlamento por sinta riba stul di gobièrnu disidí si kiko ta bini. Entonces atrobe ta Gabinete Pisas, Prome Minister, Minister di Finansa, praktikamente ta funshoná komo Prome Minister, ta nan responsabilidat solushoné. Anto esei no a sosodé te awoki. M'a komprondé si, durante e siman aki por sierto, ku ta tin sierto akuerdo ku sindikatonan kiko ta paga otro aña. Si tin sèn. Dus e 12,5% a keda riba mesa pa 2022, pero 2023 ku tin posibilidat ku si gobièrnu tin sèn ta bai drai un parti di dje. Mi ta kontentu ku esei pasobra mester a sosodé, pero esei ta nifiká ku minister di BPD por fin a asumí su responsabilidat sinta na mesa i solushoné. Anto esei mester a sosodé lunes pasá. Dus na lugá minister sinta tir'é riba par, tin'é riba parlamento, su kolega sí no a tira falta, pero a sinta na mesa i yega na un solushon. Pasobra einan e problema ta sintá for di trempan, tabata un tarea di gobièrnu pa yega na un solushon. Sin embargo, señor Grigori, tur esakinan ta konsekuensia derivá dor di e proseso di kambio di dies dies dies? No direktamente. E tabata, wak, ta hopi importante pa hende komprendé ku despues di pandemia ta tur pais na mundu a fia sen. Men di no Kòrsou so. Tin ora tin hende ta hasi komo si fuera ta Kòrsou a fia sen. Ora mi a tende minister bisa ku para bende outonomia dor di bai di akuerdo ku landspakket ni fia sen, bo sa bo oreanan ta lanta para, bo kabenan ta lanta para pasobra ta tur pais a fia sen, señor Gruber. Ta tin euro ku no ta fonds pa paisnan grandisimo na Europa fia sen, Latinoamerika a fia sen, Merka a fia sen, tur pais na mundu a fia sen pasobra nan ekonomia muri. Ekonomia para ketu. Anto esei ta kem'e ku gobièrnu no tin entrada pa kumpli su gastunan. Ken tur gobièrnu fia sen, inkluyendo gobièrnu di Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, Hulanda, Bèlgika, tur a fia. Tin pais ta tin reserva i tin pais no. Mayoria no ta tin reserva. Kaminda nos ta einanan. Pues e momento ei pa tuma e desishonnan ei, si lo bo bai un banko bai fia sèn. Por ehèmpel, bai ser un hipotek, banko ta pone kondishon. Si por ehèmpel mi gastunan ta mas ku 40% di mi entrada, banko ta bisa mi, no, bo no por e. Bo tin ku bata al gastu promé. Bo tin gasta esaki promé. Ta pone kondishon. Si bo bai World Bank, tambe lo pone kondishon. Nan nos kòrda aña 2000 ku gobièrnu e tempu di señor Curié bai World Bank, IMF, World Bank, tambe nan a pone kondishon. Unda ku lo bo fia esei nan ta tin kondishon. Nan nos yama nan landspakketten. Hulanda pone komo kondishon sierto temanan ku Kòrsou i Kòrsou su ekspertonan a bisa mester sosodé, nan a bisa kumpli ku nan komo kondishon pa bo haña sèn. MFK tambe, señor Cooper a bisa klaramente ku e landspakketten ta bon, nan ta kere den nan, mester ehekutá nan. Meskos ku Aruba ta bisando i gobièrnu di Aruba ta bisando. Ke men di e no ta kondishon di dies dies dies. E ta un efekto di un pandemia ku a afektá un pais. I kondishonnan ku a bini. Por sierto ta tin dje kondishonnan ku nos no ta de akuerdo kuné, pero kondishon ta kondishon. E tabata sea bo ta tum'é òf bo no ta tum'é. I nos a tum'é i nos ta bin ripití atrobe ku si mester hasié nos lo hasié atrobe. Pa doloroso ke ta, pasobra el a sirbi sí pa salba henter un komunidat di un desaster mundial ku tabata hopi hopi impaktante. Well, ya pa nos konkluí, señor Girigori, últimamente a surgi hopi Komentario, Hopi programa ku tin di aber ku e konsientisashon, dispensa, e konsientisashon riba nos outonomia, riba nos soberania. Ami ta bisa ku kisas e nòmber Un Kòrsou Soberano ta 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 hasi un link sikológiko ku un organisashon polítiko i hendenan ta manera un tiki temeroso di e nòmbernan ei, independensia, soberania. Pero ora ku nos a tende algun programa i nos a entrevista algun persona ku ta papia riba e e lucha ku ku Kòrsou mester libra pa asina logra un real soberania riba nos desishonnan, sin ku nesesariamente esei ta nifiká un distansiamiento di Hulanda, simplemente pone e e e kuentanan Kla riba mesa i bisa, Bo sa, pasobra segun mi por a komprondé di un charla di señor di Israel Orfelin, ku tur e dokumentonan t'ei kaminda Kòrsou simplemente tin ku hasi uso di nan pa bisa nos ta un pueblo soberano i ku tin kosnan ku nos no ta hasi paso nos no a logra duna e dokumentashon ei den Nashonnan Uní etcetera etcetera vigensia. Anto ta p'esei ora ku mi ta mira den parlamento ku hopi biaha e e generashon hoben di parlamentario na lugá di bai sinta tras di un computer i bai wak manera manera ki a hasi kiko realmente ta nos nos loke nos tin kiko ta e dokumentashon ku ta respaldá nos soberania. Nos a bai perde tempo den cosnan di di tira falta riba esun aya, abo papia papia di mi, ami ta papia di bo, cu esaki ta papia kico. Anto tin asina un cantidad di cosnan importante cu por tin un influencia masha grande riba nos futuro. Ki ki e pensamento di señor Grigori riba esaki ta? Permiti mi, señor Gruber, mara e tema aki na un tema cu nos a toca cu tin di haber cu sclavitud. Y mi a splica un ke otro. Paso. Sí ta asina ku komo pais bo tin ku traha riba un proseso di dekolonisashon ku tin parti komponente mental i un komponente ekonómiko ku ta hopi importante. Si bo dekolonisá un pais, na mi bira pone asina aki, den struktura estatal i bo no atendé, bo lesa dokumentonan di Nashonnan Uní ku e parti emoshonal mental. I bo no atende ku e parti ekonómiko, bo no a dekolonisa un pais. Nos nan ta franko den esei promé lugá. Dikon ami ta konsiderá tema di sklabitut importante? Pasobra lógikamente e persona sinta awe no a kometé e echo ei sklabisá mi antepasadonan ku tabata katibu. Sí tin un kantidat di investigashon asina na mundu, sientos di investigashon. Un dje personanan ku mi ta kere rekomendá hende skucha di dje ta doktora Su nomber a sali for di mi mente, ma haya les e caché na universidad, Rosemarie Allen. Rosemarie Allen. Cu a skibi riba e tema aki. Anto e ta splica, e bukinan, investigacionnan ta splica bo cu e consecuencianan di actonan traumatico riba generacionnan siguiente, cu nan tin consecuencia. emoshonal, sikológiko den komportashon di siguiente generashonnan. Lo mi a splika mi koleganan na Hulanda esaki. Mi ta mi ta duna ehèmpel aki den bo programa. Mi a splika nan plenariamente. Mi di ku nan a mi a yega komo minister, kòrda bo mi ta abogado ocho aña largu, mi ta minister di hustisia, mi a yega China 2018. Anto riba kaya mi a kana sali mi tabata e úniko hende di koló. Promé kos ku mi a sinti tabata bergwensa. Pasobra mi mente a wòrdu di train años den kultura ku pretu ta ménos bunita. Inmediatamente mi a para ketu, mi di, Kiko aki? No, imposibel. Mi ta diferente. Mi ta ménos. Kasi mi a bira bisa mi mes, I'm the man. Mi ta diferente. Ke mi a kuminsá kana ku un aktitut diferente. E momento di rekonosiendo ku mi ta ménos ku niun hende. Mi ta igual i mi ta diferente. Mi ta bunita pasobra mi ta diferente. E switch ami mester hasié, pero e switch un persona no di koló no tin ku hasié. Pasobra e persona no di koló no a wòrdu eduká aña den aña afó i su antepasadonan ke ta ménos bunita. E no a wòrdu siñá ke tin ku strika kabei pa e kabei ta nèchi. E no a wòrdu siñá palabranan manera bon kabei, bon koló, bon fam. E kosnan ei ta konsekuensianan di sklabitut pa siglos ku a wòrdu kitá ongeveer 150 aña pasá. E memoria sosial. E memoria sosial, kultural. P'e motibu ei, kantidat di pais na mundu, na Hulanda, so Fransia tabata e último, ku den su konstitushon a tuma un desishon ku sklabitut tabata un krímen kontra humanidat i ku nan mester repará i pidi despensa p'e. Pues, ta importante pa e kreamentu di e identidat dje pueblo ku ta siguidónan, ku ta ku ta di e personanan sklabisá pa nan risibí e E e e e empoderamentu aki. Awor nos mes tin un responsabilidat si ke men ta riba Hulanda so, nan mi ta hopi kla. Pero no ta ninga ke ta importante pa e pais ke a hasi esaki inverti den e proseso di kresementu dje pais ku el a sklabisá, ku el a krea un fortuna multimilionario riba dje. Sentrale Bank di Hulanda a rekonosé ku 30% di nan entradanan ta basá riba katibu koutiverio, di katiba di sklabonan, e negoshi ei. Nan tin un responsabilidat. Anto esei un rapòrt ku Hulanda trata bisando ku gobièrnu hulandes tin ku hasi. Mi ta kere huntu den Reino nos tin e responsabilidat pa empoderá e islanan ku yei nan. Esei mi ta kere ta importante. Wèl, importante ta tambe ku nos tin ku krea den nos konsenshi e independensia, e soberania di kada un komo siudadano. Kita e kosnan ei ku ta mará bo na kosnan ku no ta real i e transformashon ei mester bini for di kada un di nos. Shona un danki spesial p'e sintonia, un gratitut spesial na señor Quincy Girigori pa su asistensia na nos programa i te na un otro programa pa nos topa i bisa. Bonochi Kòrsou!